Kita menyuruh anak sumbahyang, "Nak, sumbahyang." "Uyuh," kaya itu pian. Sembahyang pian bedahulu. Inya melihat, hanyar pian beucap, "Sembahyang ikam." Saurang sudah sembahyang, mau tu inya nurut. Beliuran muntung nyuruh anak sembahyang, awak lingkur-lingkur hadapan TV. "Sembahyang kada?" jar mana anak. "Mapa abah nyuruh ulun sembahyang? Abah ja lingkar-lingkur kaya hadangan," jar anak hadapan TV. Itu tuh akhirnya diprotes. Kenapa? Muntung kita ni kada berkesan karena berbeda dengan gawian. Baiklah, kita memasuki acara yang ketiga, yaitu tausiah agama yang disampaikan oleh Guru Yanur. Waktu dan tempat kami persilakan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi jama'ana litadzkiri maulidi sayyidi waladi Adnan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad habibir rahman wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumil mizan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Yang mulia para habaib, para syaraif, anak cucu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, terlebih khusus Habib kita bersama yang telah berhadir di tengah-tengah kita. Doakan sidin sekeluarga panjang umur, sehat afiat, dikabulkan sabarataan hajat. Amin ya rabbal alamin. Yang mulia para alim ulama, tuan-tuan guru, tutuha-tutuha masyarakat, keluarga besar Pak Abran yang ulun hormati, kios Bolo Maria. Terima kasih sudah menyelenggarakan acara. Mudahan hajat bubuhan pian dikabulkan Allah Ta'ala. Yang ulun hormati, yang ulun banggakan, hadirin, hadirat sekalian, yang masya Allah rela bakakajalan, karena tempatnya seadanya, jadi bakakajalan, insya Allah banyak pahalanya pian. As-sawab ala gadri ta'ab. Pahala diukur berdasarkan uyuhnya kita. Nah, ini uyuh bakakajalan nih, awak humap. Anu, biar bakipas gin tatap ai asa nang kaya disumap awak. Nah, ini insya Allah banyak pahalanya pian. Nah, mudah-mudahan barataan nang hadir siang hari ini mendapatkan rahmat yang banyak dari Allah dan tidak pulang dari tempat ini melainkan sabarataan dosa-dosa kita dihapuskan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita kepada Allah atas berbagai macam nikmat yang diberikannya, dan terlebih khusus atas izin Allah kita bisa bakumpulan di sini. Dan tentunya itu kada lepas daripada berkah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, sebagai umat yang baik, selalulah salawat dan salam kita haturkan kepada beliau. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kepada beliau kita haturkan, kepada keluarga, sahabat, dzurriyyat, dan seluruh pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Hadirin sekalian, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang di bulan Rabiul Awal ini maulidnya diperingati adalah sosok manusia nang kadada tandingannya. Mulai zaman dulu kala sampai kapan saja tidak akan pernah ada satupun makhluk ciptaan Allah yang bisa menandingi Nabi Muhammad. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad itu memang manusia, tapi sidin kada kaya manusia biasa. Ibarat batu, Nabi kita Muhammad seperti batu yakut, sedangkan manusia biasa ini kaya batu kerikil. Batu yakut sabiji larang harganya. Amun batu karikil saigi dada harganya, mun kada satrak hanyar larang. Nah, ini perbedaan. Perbedaan ibarat diumpamakan kaya batu, Rasulullah itu kaya yakut. Jadi jauh bedanya antara manusia biasa dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk menambah pengenalan kita kepada Rasulullah, mari kita bersama-sama memahami sedikit apa yang terkandung di dalam kitab Maulid Simtud Durar, Maulid Al-Habsyi. Bagaimana Sahibul Maulid Al-Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi, beliau memuji atau mensifatkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam kitabnya. Disebut di antaranya, tadi pagi di live streaming channel yang sama, MAS Streaming, sudah ulun sampaikan ada dua dari kitab Maulid Simtud Durar, yaitu Asyrafi Badrin fil Kauni Asyraq dan Akrami Da'in Yad'u ilal Haq. Itu sudah pagi tadi ulun bahas, karena yang meliput liputannya sama, maka mau kada mau kita harus berbeda isi ceramahnya. Jakanya kadada nang maliput, pian malaran nang ngintu gin dipalar. Jauh jua ha acaranya, taga ngaran liputannya ngingini haja. Mun ngintu wara urang manuntun lingo. Urang sama ha isinya. Jadi sabujurnya minik jua pian ulun ni. Apa satiap kali caramah diliput, diliput. Nang maliput anunya channelnya sama, mau kada mau bapikir ulun mancari nang mana nang disampaiakan ka umat nih. Minik jua pian kapala. Jadi handak tulak tu mikirakan apa nah handak disampaikan ka umat sakira-kira kada sama. Nah, itu nah, dikira buhan pian ulun ni santai-santai kah, minik kapala tahu kah. Tapi dari sisi lain, alhamdulillah, berkat adanya liputan itu, satu nilai positifnya ulun lebih banyak mutalaah. Itu nilai positifnya, lebih banyak memutalaahi kitab, mengkaji kembali kitab untuk disampaikan kepada umat. Itu nilai positifnya. Yang kedua, kalau kita ceramah diliput ini, dakwah kita akan bisa dinikmati oleh orang di berbagai tempat. Jadi acaranya di Kelayan sini, tapi nang menontonnya ada dari Pangkalan Bun, ada dari Sampit, ada dari Samarinda, bahkan dari Mekah, Jeddah menonton pian. Itu penonton setia dari Jeddah tuh, masya Allah. Ada yang dari Mekah, ada yang dari Malaysia. "Guru, kapan ke Malaysia, Guru?" katanya. Ulun tak ada waktu, gitu. Tak ada waktu lah untuk se Malaysia. Main-main ke Malaysia kapan, Guru? Tak ada, waktunya tak ada. Nantilah, kalaunya sudah ada waktu senggang, kita main ke Malaysia. Jar orang Kalua Malaysia tu badangsanak pang. Adzan. Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. أشهد أن لا إله إلا الله، رضيت بالله ربا، بالإسلام دينا، بمحمد أشهد أن لا إله إلا الله، رضيت بالله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا من الخاشعين. حي على الصلاة. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا من الخاشعين. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا من المفلحين. حي على الفلاح. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم اجعلنا من المفلحين. الله أكبر، الله أكبر. مرحبا بالصلاة، مرحبا وأهلا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الشرف والدرجة العالية الرفيعة المقام. إنك لا تخلف الميعاد. Al-Habib Ali menyebutkan di dalam maulid beliau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa as-Sadiqil Musaddaq. Nabi kita Muhammad itu Al-Mustafa, orang yang terpilih. As-Sadiq, orang yang benar. Musaddaq, dan dibenarkan. Al-Mustafa, satu, Nabi kita Muhammad orang nang dasar dipilih oleh Allah. Bujur-bujur hamba pilihan. Nah, ini nang jurang takdir nih ya, ini nih. Takdir. Nabi Muhammad itu dasar ditakdirkan Allah jadi makhluk paling sempurna, paling mulia. Dasar kahandak Tuhan memilih sidin. Sama orang jadi habib nih takdir. Dada sekolahnya jadi habib tuh. Cita-cita yang mustahil tercapai, cita-cita jadi habib. Ikam handak jadi napa aja? Jadi habib. Mustahil itu. Karena habib itu didapat berdasarkan kesahihan nasab. Keturunan, keturunan, keturunan terus sampai ke bawah, ada catatan silsilahnya, habib. Di wadah kita orang mahiyaunya. Ini takdir. Bahimat kita minta lawan Allah, "Ya Allah, jadikan aku habib, keturunan Nabi Muhammad." Mun dasar kita anak urang biasa, napa handak jadi habib? Dah kawa dikarasi, nang ini jurang takdir. Andaikan boleh memilih, ulun gin handak jadi habib. Andaikan boleh memilih. Tapi kan kada kawa, abah ulun urang biasa. Kai urang biasa, abah ngaran Syarwani, kai Suriansyah. Ka atas Abdu Manaf. Ka atasnya lagi, dah tahu lagi. Nah, hinggan datu aja pagat dah. Mun bubuhan sidin nih, abah, kai, datu, anggah, sanggah, muyang, mueng, terus sampai ke atas, sampai ke Rasulullah. Ada bacaannya, bet saurang hinggan datu aja pagat dah. Han napa? Kada kawa ai. Ini sudah pilihan Allah. Nah, itulah Nabi kita Muhammad, insan pilihan. Kembali kepada mutlak kehendak Allah nang memilih sidin jadi makhluk paling mulia, jadi makhluk paling sempurna. Bujur-bujur pilihan Allah. Menjadi wali, orang jadi wali itu kan pilihan Allah. Makanya dalam awal muqaddimah manaqib Syekh Samman itu disebut, "Ahmadu manistafa min ibadihi sya'al wilayah." Aku memuji kepada Allah yang telah memilih, yang telah memilih kepada orang yang dikehendakinya dengan menjadi waliullah. Jadi orang jadi wali itu berataan kehendak Allah, terlepas daripada bicara ikhtiar, ini bicara takdir. Jadi wali itu kawa diikhtiari, cuman pada hakikatnya ini kembali kepada takdir Allah samuaan. Sama orang jadi orang sugih, kan takdir jua lah. Iyalah, Jal, sugih itu takdir Tuhan, Cil lah. Memang kawa diusahai, tapi mun dasar takdirnya kada sugih, biar hari-hari tapaluh liir, ganal-ganal paluh kaya bigi jagung, kaluaran pada awak, behimat mencari duit, handak jadi orang sugih, jar Tuhan ikam miskin, tetap ai miskin. Ya, kembali kepada takdir Allah, kaitu nah. Kawa aja kita mausahai, cuman kembalikan berataan kepada Allah. Nang sugih sudah ada takdirnya, nang miskin sudah ada takdirnya. Nah, intinya dalam hidup ini menerima apa keputusan Tuhan. Bila kita ni mau cungkung-cungkung lahir ke dunia ni sudah berarti mahakuni itu takdir nang dalam parut dicatat tu. Waktu kita 4 bulan dalam parut uma, 4 bulan lebih, datanglah malaikat maambil sumpah. Datang malaikat maambil sumpah, dicatat kapan ajalnya, dicatat kaya apa rajakinya, dicatat untung dan celakanya, dihakuni, hakun kada? Hakun ai ya Allah ai. Hakunlah kau diam di Kalayan ni, jar Tuhan. Hakun ai ya Allah ai. Kena ujung-ujungnya lahir to, lu tadiam di Kalayan nah. Nah, hakunlah jar Tuhan kau lahir di Kalua. Hakun ya Allah ai. Tapi di kampung, di pedalaman, di Talan situ. Hakunlah kau lahir situ. Yuha ya Allah ai. Tapi kena kau anu kujuk-kujuk bejalan hakunkah? Yuha ya. Yuha tarus. Mau tu hidup. Bilanya nang mati-mati itu berarti nya kada sanggup to. Ulun ya Allah ai, asa kada sanggup nah anu menjalani nang kaya itu. Kena lahir kada beumurnya. Meninggal. Nah, kita nang cungkung-cungkung ni sudah artinya siap menjalani apa takdir dari Allah Ta'ala. Mudahan apa nang ditakdirkan Allah Ta'ala semuanya yang terbaik untuk kita berataan. Nabi kita Al-Mustafa, orang yang terpilih, orang yang memang dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian baginda Nabi As-Sadiq, Al-Mustafa As-Sadiqil Musaddaq, As-Sadiq, orang nang bujur, orang nang jujur. Nabi kita sallallahu alaihi wasallam orang nang bujur, orang nang jujur. Kejujuran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah dilihat ketika Nabi lagi halus. Bahkan orang-orang Quraisy menggelar beliau dengan sebutan Al-Amin. Saking jujurnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sifat jujur ini wayah ini ngalih dicari. Orang pintar kada ngalih mencari pian. Tapi orang benar, orang jujur susah untuk dicari. Jadi wahini banyak banget nang sifatnya tuh dusta-dusta tuh banyak banar. Badusta aja gawian. Tapi jar guru kita ada dusta nang dibulihakan. Ada dusta nang dibulihakan. Apa yo dusta nang dibulihkan tuh? Contohnya badusta dengan pasangan, sekira-kira pasangan kada sakit hati. Contohnya laki makan masakan bini, lalu masakan tuh masin liwar. Jadi jinya bini napa nyaingohnya apa mau? Anu jinya laki, nyaman ai mamu ai. Napa maka ampih jinya bini? Aku anu parut asa kada nyaman. Nah, nang kaya kaitu tuh kada papa. Demi menjaga perasaan bini. Jangan talalu jujur hadapan bini. Ini baya bini bemasak masin dasar bungul jadi bini. Laki sudah darah tinggi, masin ha pulang. Nah, itu malipuk bungul taka muha bini. Nah, itu luput nang kaya itu lah. Jadi bisa-bisa kita aja jadi laki itu. Bini ya itu jua bini. Ditukarakan laki misalnya baju, kada katuju kalirnya nih. Ngerti lah kalir? Kalir. Warna puling, puling. Tuh kalir jar urang tuha bahari. Kada katuju saurang kalirnya, kalir tuha. Awak umur anom. Di 35, 36, tukarakan laki kalirnya tuha banget kaya nini-nini. Jadi jarnya laki, kaya apa mamu anu, apa ngarannya, baju tukaran ko? Katuju banget aku, jinya bini. Nih nah buktinya aku katuju, kupakai tarus. Guring kupakai, bangun guring kupakai, besesapu kupakai, malap lantai kupakai, habis kupakai tarus. Tu tandanya aku katuju. Dalam hatinya bini, mudahan lakas jabuk. Katuhukan dipakai. Nah, itu. Yang penting jangan mahapak lawan laki bibinian nih. Mun pian langsung mahapak, bah bapamu nih nukarakan baju mintan kada tahu lalu dikalir. Ini kalir urang tuha nang kaya ini. Nah, itu amuk kena laki, singgung laki kena, ngalih. Maka lakian ni sudah maraju ngalih pian tatambaannya. Kada tunggal binian nang maraju ngalih, lakian gin maraju ngalih tatambaannya. Cali pian biniakan bahasa hanyar mau nyampe nangguh. Kikira haja pang. Ini Rasulullah orang yang as-sadiq, urang nang bujur. Al-musaddaq, lagi dibujurakan Nabi kita nih. Sidinnya bujur dan dibujurakan pulang. Artinya pendapat Nabi sallallahu alaihi wasallam itu memang bisa diterima, kaya itu nah, pendapat Nabi itu. Ada orang bujur tapi pendapatnya kada mau diterima orang. Ada orang kaya itu. Bujur memang inya, tapi pendapatnya kada dipakai orang. Beda dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau ini orangnya diterima selalu. Diterima pendapatnya beliau. Khususnya yang menerima ini, apa namanya, orang-orang yang beriman itu pasti menerima apapun yang diucapkan oleh baginda Nabi. Bahkan, ampun maaf, orang-orang non beriman pun, yang tidak beriman pun banyak yang mengagumi bagaimana sosok Nabi Muhammad. Banyak itu pian. Dan kada sedikit cerita yang kita dengar, apa namanya, orang-orang yang tidak beriman mendalami tentang ilmu Nabi Muhammad. Kemudian ia menyadari ternyata Nabi Muhammad orang luar biasa, akhirnya ia memeluk agama Islam. Banyak nang kaya itu. Jadi Rasulullah Al-Mustafa Sadiqil Musaddaq. Kemudian baginda Nabi disebut oleh Al-Habib Ali, ahlal wara mantiqan wa asdaq. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang memiliki kalam atau kata-kata yang paling manis dan memiliki kata-kata yang sangat jujur. Baginda Nabi memiliki kalam yang indah, kalam yang manis. Tutur kata Nabi lemah lembut, pandiran sidin batata. Itu katahuan pian. Handak mangatahuani isi hati orang atau handak mangatahuani bagaimana akal kemampuan seseorang, itu letaknya pada lidahnya. Inya bapandir tu kaya apa? Kelihatan itu kaya apa tabiat orang tersebut. Inya bapandir tu kaya apa? Ada orang nang panyarikan, dasar bawaannya tu manyanyangit haja tarus. Ada orang kaya itu. Ada orang yang pandirnya memang tinggi, congkak, sombong. Bisa kita baca, kita lihat dari segi inya bapandir. Nah, di sinilah kita diajarkan untuk meniru baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana sidin manis dalam bertutur kata, lemah lembut, bertata krama, ada sopan santun dalam bapandir, maka kita pun bagamatan maniru itu. Karena banyak disebut, "Innal bala'a muwakkalun bil mantiqi." Sesungguhnya bala itu bisa datang melewati kata-kata. Bediam lebih selamat. Terlalu banyak pandir, kemungkinan bisa tabanyak salah. Kalau sudah banyak salah, ya otomatis banyak dosa. Bilanya banyak dosa, ya otomatis mun kada batobat, ahli neraka. Naudzubillahi min dzalik. Makanya kita hidup nih jangan terlalu banyak pandir. Orang handak jadi wali, di antara syaratnya ada tiga. Pertama, qalilut ta'am, makan sedikit. Yang kedua, qalilul manam, guring sedikit. Yang ketiga, qalilul kalam, sedikit bapandir. Itu orang wali itu. Orang wali itu kada banyak pandir biar. Baranai sidin. Bila bapandir kecuali yang manfaat. Nah, te Rasulullah kaya apa sidin bapandir, manis nang dikeluarkan itu semanis madu. Dan ada tiap-tiap daerah itu memang memiliki lugat lah. Lugat daerah itu beda-beda. Nah, di sini kita harus bisa memahami bagaimana pepatah menyebut beda, lain lubuk, lain ikannya. Ini harus kita pahami. Ada daerah-daerah tertentu nang bapandir itu sebujurnya lembut, tapi kadangarannya kasar. Ada. Pun maaf lah, kaya kami di Kalua tu takasar pada di Banjar ni. Mun orang di Banjar ni lemah lembut bapandir. Inggih pun, inggih pun, ulun, pian. Nah, di Kalua kadada tadangar ulun. Aku, kau. Kau handak ka mana? Itu di Kalua kaya itu. Di Banjar ni kan, pian handak ka mana? Bagus lah. Mun di Kalua, kau handak ka mana? Mun di gaya urang handak bakalahi. Itu memang lugat kami kaya itu nah. Dan ini, apa namanya, otak kita, akal kita harus bisa memahami lain lubuk, lain ikannya. Daerah sini bapandir memang nadanya lemah lembut. Ada daerah lain yang bapandir nadanya tatinggi sedikit. Ada daerah lain yang bapandir gaya nadanya tuh kaya urang basasarikan. Itu tergantung Allah menciptakannya. Nah, kita-kitanya aja lagi nang bisa memahami. Jadi, dan kita-kita yang sudah memahami bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata-kata manis, maka kita berusaha menjadikan diri kita bila bapandir, pandiran kita ini pandiran yang manis, yang santun, yang adab, nang bertata krama. Karena ini dicontohkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam berkata-kata itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau, apa namanya, kada mau menyambat sesuatu nang sifatnya lanji-lanji secara langsung. Itu Nabi kada mau nang kaya itu. Yang bersentuhan dengan hal-hal yang negatif, itu Nabi kada mau menyambat secara langsung. Contoh, penyebab orang mandi wajib bertemunya dua khitan. Itu cukup hingga di situ. Dan sebagai manusia, paham aja bila dua khitan tu betamu nang kaya apa, paham ja, kada usah talalu diperdalam ucapannya, pamandirannya, kada usah diperdalam, karena ini bisa menimbulkan hal-hal yang kurang sopan dalam bepandir. Rasulullah kaya itu, kada mau Nabi langsung malipung menyambat ngarannya, kada mau. Nah, itu tuh contoh dari Rasulullah. Jadi kalau kita bersentuhan dengan hal-hal yang negatif, kita sambat aja yang bahasa yang paling lembut, bahasa yang kada terlalu mengarah ke situ kaytu nah. Kaya bertemunya dua khitan, kan biasa aja orang dengar kaya itu. Bertemunya dua khitan. Maka ini terjadi, maka ini termasuk salah satu penyebab mandi wajib. Kaytu ja, kada usah nang ini, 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 kada usah. Karena talalu berlebihan, lalu akhirnya kurang sopan jadinya, kurang bertata krama. Nah, Rasulullah mencontohkan beliau sendiri sebagai orang yang ahlal wara mantiqan wa asdaq. Nabi kita ini orang yang paling manis kata-katanya, dan kata-kata yang keluar itu tidak ada dusta. Semuaan orang yang memandang wajah Nabi Muhammad akan menyadari bahwa wajahnya itu tidak ada bawaan dusta. Pokoknya orang memandang wajah Nabi, ini orang, orang bujur, pasti melihat kaya itu. Musuh sekalipun, musuh sekalipun melihat wajahnya Nabi Muhammad, itu wajah yang teduh, yang penuh dengan kejujuran. Orang nang jadi musuh sekalipun kawa membaca bagaimana karakter wajah Nabi kita Muhammad atau keadaan Nabi Muhammad. Saking luar biasanya baginda Nabi. Nya kan ada orang-orang nang ahli jiwa tuh leh. Nang ahli apa bahasanya, psikolog kah? Nang ahli jiwa tuh. Itu orang bila melihat muha orang nang kaya ini, ini ada nang disembunyiakan. Ni muha orang nang kaya ini, ni muha orang rahat galau. Ni muha nang kaya ini, ni orang banyak masalah. Buhan psikolog tuh tahu. Tapi kalau orang melihat wajahnya Nabi Muhammad, orang akan sadar, ini orang jujur. Ini orang kada pernah berdusta. Itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, tinggal kita ai lagi babisa-bisa. Nabi kita nang kaya itu, kita pang kaya apa? Kan kita ni rancak berdusta leh. Napa pang kada kawa ai. Nasib. Badusta haja bawaan. Handak bagawi badusta, lawan uma badusta, lawan abah badusta, lawan kaluarga badusta, di kampung badusta, dusta haja dibawa. Han. Iyo. Jadi nang cucuknya tu ngaran anu Al-Kadzib ai lagi di hujung lah. Betitel Al-Kadzib. Napa dusta tarus dibawa? Kada kawa kada badusta. Ya Allah. Saking nang artinya tu Luar biasanya anu badusta haja gawian. Sehari itu bila kada badusta garing. Mudelnya tuh, mun bahasa kami di Kalua, Cil ai, badusta tuh batutuh kapayang anum. Kapayang tuh hanyar anum ditutuh dah. Artinya habis, gada bawaan, guguran. Gada bukan inya guguran kapayang tuh. Apa? Badusta tarus. Bapandir kisah panahunya. Apa haja pandir ada tarus nyambung baturang. Jaka pang kana. Apalagi mun sudah hadapan binian. Wuh, batutuh banar. Anu, saurang ni maaf pang lah, ja mun nang 20 ribuan tu kada mamilihi saurang. Oh, agak banar. Jadi pang ja biniannya berapa nang pian pilihi? Ya, nang papaling kada nang biru lah. Heeh, anu, Insinyur Juanda fotonya atau Soekarno Hatta. Itulah yang biasa kita ulihan setiap hari. Amun nang hijau-hijau tu maaf aja tu kita kada mangulih nang kaya itu. Weh, sakali di lapangan 5.000 gin kukutnya. Mandustaan banar hidup. Jadi sehari itu urang mahir badusta tu, pian mun kada badusta garing, bujuran tu. Ih, garing banar. Lalakian pandusta itu aib. Aib. Apalagi binian pandustaan. Ginnya ai aib babanaran. Bah, mun sawat binian pandustaan, camuh dah pian tu. Asli camuh. Laki dustainya, anak dustainya, napa-napa kah. Bapadah tulak ka mana kah? Tulak ka pasar jar ulun jar. Inggih, jarnya laki. Sakalinya layau. Layau ka mana kah? Bakakawanan lawan kawan bajalan. Sampai handak magrib kada datang di pasar. Muka toko kah jarnya laki. Mulai jam 9 turun pada rumah sampai magrib. Ka mana balalah, ditelponi kada aktif. Heeh, nang pakit data ni habis dimatiinya. Cek lokasi dimatiinya. Kada dapat jua ka mana balayau. Han, mun bibinian pandustaan pian lebih aib lagi. Nah, makanya jangan sampai kita bisi anak, anak kita kita alajari badusta, jangan. Nah, termasuk bagian daripada malajari anak badusta itu nang kadada dipadahkan ada. Anak ni manangis. Oh, baamuknya, bah. Eh, diam, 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 diam. Ikam bila kada badiam tu ada kuyuk. Ada kuyuk di luar. Padahal kuyuknya kadada. Saurang mah ada-ada. Ini termasuk bagian dustai. Mana ma kuyuknya? Tuh, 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 tuh di luar situ. Nyenguknya anak, dada ma ai ja. Kan saurang malajari anak badusta, kaya apa? Jadi baya ganal kena lu awak ai dustainya jua. Baya anak badusta kena, dah boleh jan dustai kuitan, uma gin nya badusta. Han, habis sambatinya. Makanya nang bagus itu ibda binafsik. Mulailah dengan diri kita sendiri. Kalau kita jujur, insya Allah inya pacang manurut. Kaya itu tuh. Jadi kata Imam Ghazali, lisanul hal antaqu min lisanil maqal. Lisanul hal itu artinya perbuatan. Perbuatan itu lebih berkesan daripada perkataan. Sekedar pandir haja manyuruh, itu kesannya kadada. Tapi kalau perbuatan nang berbicara, orang akan paham secara langsung. Kita manyuruh anak sumbahyang, "Nak, sumbahyang." "Uyuh," kaya itu pian. Sembahyang pian badahulu. Inya malihat, hanyar pian baucap, "Sembahyang ikam." Saurang sudah sumbahyang, mau tu inya nurut. Baliuran muntung nyuruh anak sumbahyang, awak lingkur-lingkur hadapan TV. "Sumbahyang kada?" jar mana anak. "Mapa abah nyuruh ulun sumbahyang? Abah ja lingkar-lingkur, kaya hadangan ja anak hadapan TV." Itu tuh akhirnya diprotes. Kenapa? Muntung kita ni kada berkesan karena berbeda dengan gawian. Itu nah, makanya almarhum Abah Guru Sekumpul memberikan nasihat, di antaranya kaji gawi, kaji gawi, tuntut ilmu amalakan. Itu apalagi kita jadi guru. Kita jadi guru, perbuatan kita itu nang paling dilihat orang. Jadi perkataan kita ni maikut aja. Kalau perbuatan kita kelihatan, orang melihat, "Oh, ini beliau ni masya Allah. Oh, sidin ni orangnya nang kaya ini adabnya. Oh, luar biasa nang kaya ini." Orang melihat. Jadi waktu kita menyampaikan itu, orang paham sidin badahulu maamalakan. Lalu berkesan jadinya dalam hati itu. Nah, inilah Rasulullah. Jadi yang kita bahas hari ini, yang pertama tadi Al-Mustafa Sadiqil Musaddaq, Nabi kita itu memang orang pilihan, orang yang benar lagi dibenarkan. Kemudian beliau ahlal wara mantiqan wa asdaq. Nabi kita itu dalam bepandir, kata-kata nang keluar manis, luar biasa, bertata krama, sopan santun, penuh dengan adab dan tidak ada dusta di dalamnya. Inilah Nabi kita, ma'asyiral muslimin. Inilah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, insyaallah selanjutnya kena ulun bahas nanti malam, ada di Mahatama, insyaallah live streaming yang sama, MAS Streaming akan meliput. Insyaallah ulun akan membahas afdhali man bittuqa tahaqqaq dan man bissakha wal wafa takhallaq. Insyaallah kita bahas itu nanti malam. Silahkan pian cek YouTube MAS Streaming, Mas Streaming, jangan lupa tekan tombol lonceng untuk subscriber. Subscribe supaya jadi subscribernya. Masya Allah, itu membantu dakwah namanya. Alhamdulillah. Jadi hari ini ada apa, dua kalimat yang kita bahas tentang baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Memang sebujurnya baginda Nabi itu kalau hendak disifatkan, kehabisan kita ni pandir kada tuntung mengisahkan Rasulullah. Hah? Yafnaz zaman, habis masa. Kada pacang kawa mensifatkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, saking mulianya, saking agungnya, saking hebatnya, saking sempurnanya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, kita memperingati ini hanya sedikit-sedikit mengambil supaya kita ada tambah mengerti, tambah pengetahuan tentang Nabi Muhammad. Mudah-mudahan apa yang ulun sampaikan manfaat untuk ulun, manfaat untuk pian berataan yang hadir semuanya, panjang umur, sehat walafiat, diluaskan rezeki yang halal, kada lapah mencarinya, kabul barataan hajat, khususnya hajat tuan rumah atau penyelenggara acara pada hari ini. Mudah-mudahan nang mana di sini nang tahutang lakas lunas, nang mana balum balaki lakas balaki, nang mana balum babini lakas babini, nang mana balum bisi anak mudahan lakas bisi anak, nang sudah bisi anak mudahan anaknya barataan solehin solehat. Mudah-mudahan kita barataan hidup ini ditakdirkan, dicap oleh Allah sebagai orang yang bahagia, selamat, sukses dunia sampai akhirat. Hidup kita beriman, meninggal pun nanti dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Minta ridho, minta halal kalau ada salah dan khilaf dalam penyampaian. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.